Laezh mae a zo al laezh laezh gwellañ a zo ober hein, al laezh kentañ kwa goude ar goañv, stummet setu e vezomp bep bloaz en ur en un atant hag e-lec'h ma vez laezh hag e tavomp al laezh hag e vez plijadur kwa ya. En un atant e vez ur pedet ur pedet Pedet a vont kwa, ha ni c'houlenn kwa devezh. An e c'houlenn eh ben forzh peseurt atant. Me zo bet deuet d'ar muzik pa oan yaouank e Kastell 'ba an Harmonie du Kreiz-Kêr on bet komañset en Harmonie du Kreiz-Kêr. Hag eno em eus en em daoliet war ar muzik dre zud ma 'na gavet un aksidant du-mañ. Va zad ha va breur eo bet lazhet gant minoù. Da dri zegoazh 'ma ranket chom chom penn un atant. Hag e oan aet gant amezeien ar c'hontre da l'Harmonie du Kreiz-Kêr. Hag eno e c'hoarien bemdez, setu benn ar fin eh ben oan deuet da vezañ mat hag ar sous-chef ya deuet da felisitañ ac'hanomp, sous-chef an Harmonie. Hag abaoe em eus kontinuet. An Harmonie du Kreiz-Kêr zo bet chomet a-zad da c'houde, me pa en em gavet oad war retred. Da dri-ugent vloaz 'ma komeret adarre oan deuet d'ar Saint-Politen neuze kwa da dri-ugent vloaz. Muioc'h a amzer bremañ da da c'hoari peogwir 'moa prenet etre daou 'moa prenet un trompet ivez kwa hag e c'hoarien met oa interesantoc'h 'oa mont war ar muzik ivez kwa da c'hoari. Ha bremañ hag abaoe bremañ 'm eus tri bloaz ha 80. Hag on atav on ar c'hoshañ 'ba ar muzik. Met plijout a ra din c'hoari setu e teuan bep tro pa vez ur sorti hag al laezh mae a zo ivez un dra hag e vez graet bep bloaz dre suit ma vez gwechall al laezh mae kentañ a yoa estummet kwa. Er Barra-Vro setu ar re kêr hag ar re mont da dañva al laezh-mae kwa. Laezh-mae. Peuriñ kentañ goude ar goañv eo ar gwellañ ivez kwa hein, da gaout laezh mat. Setu ez eemp da en un atant e-lec'h ma veze laezh e teue an amezeien ha tout ar c'hontriz da ya da da fetiñ ar sorti kwa. An harmoniedig sklaer a chom ez a, me etre daou ya dimezet ivez, setu Em boa ket amzer ivez kwa da da c'hoari kement kwa nemet e ren mestra er gêr un tammig hein hag pa deuet an oad da retred neuze on rentret e-barzh Saint-Politen da dri-ugent vloaz. Am eus 93 bremañ hag e kontinuan atav bremañ on ar c'hoshañ 'ba 'ba an ekip kwa. Met plijout a ra din c'hoari atav. Ya. Hag pa vez sortioù ez eomp kwa a-gleiz hag a-zehou ivez kwa d'ober ur ya. Trompet trompet d'harmonie kwa. Ya, neuze neuze e ranker deskiñ ar solflej a-raok kwa hein, a-raok c'hoari ivez kwa hein. Gant Monsieur Robert on bet desket kwa hag a yoa un den dall ya hag en doa desket deomp hag omp bet bloaz ec'h teskiñ ar solfej a-raok ma erru un instrumant deomp. Ya, hag 'ba ar c'hontre e oa un ambiañs formidable 'ba Gernevez Guitry setu oamp tri pevar aze 'ba ar c'hontre hag ez eemp bep div wech ar sizhun da zeskiñ muzik da Gastell ya pa omp yaouank kwa. Da c'hwezek vloaz neuze kwa. Ya ya. Goude va zervezh eh ben e c'hoarien bemdez setu 'benn ar fin on oblijet da vezañ deuet ya. Mat.